Sapaammi oktoberip 21-ani Qeqertarsuup Katersugaasiviani Ole Brandtiugaluup inunngorneraniit ukiut 100-nngornerat malunnartinniarlugu Qeqertallip Kommuniani Katersugaasiviit Qasigiannguani Aasianni Qeqertarsuarmilu Ole Brandtiugaluup suliarisarsimasai pillugit saqqummersitsipput. Tikilluaritsi. Maani Katersugaasiviup ulluani, Qeqertarsuup Katersugaasiviani, Aasianni aamma Qasigiannguani, sammisaq Ole Brandtip inunngornerani ukiut 100-nngornerat malunnartitsiviginiarlugu ullumikkut maani aaqqissuussivunga. Ole Brandt 1918-imi inunngortoq ilinniartitsisoq politikerilu. Nuummi Ilinniarfissuarmi ilinniartitsisutut naammassigami Danmarkimi ilinniaqqereerluni atuarfeqarfimmi atorfinippoq. Ole Brandt landsrådimut ilaasortaasimavoq. Aamma kalaallit atuakkiortut siulittaasuuffigisimallugit. Atuakkiortutut 1971-imi saqqummersitseqqaarpoq Qooqa, taanna atuagaq kinguaariit pillugit nangeqattaartuliaq pingasuusut siulliat 1700-kkut ingerlaneranni piniartutut inuuneq pillugu oqaluttuaq. Pingaarnertut inuttaritinneqartoq kinguaavilu tassaannaanngillat piniartorsuit pikkorissut, kisiannili aamma akiniaalluni toqutsisarnerup taamaatinnissaanik sorsuuteqartut siuttui. Nangeqattaartut 1970-ikkunni kalaallit atuakkiaasa siulinik pikkorissunik allaaserinnittarneranut assersuutissaapput. Taamaalilluni inuiattut misigisimaneq namminerlu pisinnaasat sukasarneqarlutik. Ole Brandti aamma oqaluttuaaqqanik atuakkiaqarpoq, atuakkallu arlallit qallunaatuumiit kalaallisuumut aamma nutsersimallugit. Aana 1971-imi saqqummeqqaartoq Qooqa. Taava tulliulluni saqqummerserpaa 1973-imi Tulluartoq 1 aamma 2. Tulluartup atuakkianerani oqaatigivaa Maniitsumi ilinniartitsisuulluni atsiunneqarsimalluni Ole Heilmannimullu una atuagaq pigitillugu. Taava 1989-imi Taseraq pingajuallu saqqummerput, tassa Qooqap Tulluartoq 1 2-llu nanginnerat. Taava Ole Brandti toqoreersoq Ippiarsuup imai saqqummersinneqarpoq ernerit suleqatigalugit. Qaamasakka malillugit. Tassalu ukua atuakkat nangeqattaartut oqaluttuassartaat Ippiarsummiipput saanikut oqaluttuassartaanni. Qanoq pinngorsimanersoq tamarmi saanikut oqaluttuassartaanni ersippoq. Taava taakku saniatigut ilinniartitsisuugami aamma aajuna una saqqummernikuunngilaq Piitaralu. Atuakkiarisimagaluarpaa. Aap, kisianni saqqummersinnikuunngilaa taanna. Kisianni nuannersorujuuvoq allaasitoqqami allataavoq. Ilaanni raatiukkut tusarnaagassiarineqarnikuuvoq, taava aamma Aapiarsuaq. Aamma raatiukkut saqqummernikuunngillat taakku atuakkat. Taava taakku saniatigut ilinniusiornikuuvoq kalaallisut oqaasilerineq, ullumikkut manna tikillugu ukua atuarfimmi atugarivagut. Tassa naqitissaarneqarnikuugaluarput, kisianni qujanartumik naqitinneqaqqittalernikuupput. Nutaanngilinngisaannarput aamma Ole Brandtip ilisarnaatigigamiuk kalaallit oqaasiinik atuillaqqinnerujussuani. Atuakkiaani tamanna takuneqarsinnaavoq aamma oqaasilerissutaa. Tassa piginnaaneqarfigisorujuuvoq. Taava aamma taalliortarpoq, taalliornikuuvoq aajuku takingaatsiartorsuit pingasut. Imaannaanngilaq. Ukiap seqernaaput kilisooq. Silaniillataqtalersoq. Timmiaq allalerpoq. Imatut Aasarimmiullu qaamaqisut. Marlunngormat Kommune Qeqertalimmi Aasianni Kangaatsiami Qeqertarsuarmi Qasigiannguanilu najukkami ataatsimiititalianut qinersisoqarpoq. Najukkamilu ataatsimiititaliami piffinni inuit tallimat qinigaasut ukiut pingasut qinigaaffiat atuutissaaq. Ukiunilu taakkunani suliarissallugit innuttaasut atugaannik ulluinnarni nukittorsaaneq, peqatigiiffinnik kulturikkullu illoqarfinni nukittorsaaneq, kommunimi politikerit oqartussaasullu oqartussaaqatigiinnermi nukittorsaaneq, illoqarfimmi ineriartortitseqataanissamik siunertaqarluni oqartussaaqataanermi nukittorsaaneq. Tassa ullumikkut ulloq tamatta persuarsiorpugut ullorsiortalu innuttaasut oqartussaaqataanerata ullorimmassuk. Tassalu taanna kommunalbestyrelsi tamarmiulluni neriorsuutigisimasani aamma ullumikkut naammassivaa illoqarfinni sisamani taakkunani ataatsikkut qinersititsineq. Aamma persuarsiortorujussuusut malunnarpoq Kangaatsiami Qeqertarsuarmi Qasigiannguanilu, missingerikkut assinik nassiussillattaapput unnuup ingerlanera qanoq ingerlanersoq, aammaanngaanniit uanga akillattaavakka taamatut nassillugit. Nasseqattaarlugit. Najukkamilu ataatsimiititaliap pilersinneqarnerani sunniuteqarluassasoq naatsorsuutigivarput aamma innuttaasut peqataaneruleraangat illoqarfik uummaarinnerulersarami, taavalu aamma innuttaasut peqataanermikkut ineriartortitsinerup malugileraangamikku aamma peqataarusunnera aamma kajuminnera annertusartoq siusinnerusoq takusarnikuuvoq. Najukkamilu ataatsimiititaliami ilaasortanngortut suliassaasa ilagivaat. Tassa sulerusussai soorlu ataatsimiittarnermi aalajangersaasinnaapput Aasianni illoqarfinni siuarsaanermut tunngasoorsinnaapput inooriaatsit ilorraap tungaanut suliassat assigiinngitsut. Soorlu assersuutigalugu immaqa oqartuarsinnaavoq, illoqarfiup qeqqani immaqa pinnguartarfiliorusullutik, innuttaasunik tusarniaallutik. Taava taanna malillugu aningaasalersorneqartussaagami, aningaasaliissutigineqarpat taava aalajangerneqarpallu suliaq aallartissinnaavoq. Taava uani aamma oqaatigilaarsinnaavara, ataatsimiititaliami innuttaasunik aallaavigalugu kommunalbestyrelsi aalajangiinikuuvoq. Inuk ataaseq ukiumut 500 kroner atorsinnaalluni. Taava taamaalilluni Aasianni assersuutigalugu 1,6 millionit atorneqarsinnaallutik. Taakkulu namminneq ataatsimiititaliap aqussuai aningaasat sumut atorniarnerlugit ukiup ingerlanerani. Tassa qaammatit tamaasa naapittartussaapput. Taavalu siulittaasup aggersaasartussaalluni. Taava aamma ataatsimiititaliap ilaatigut suliassarivai tusarniaanerit assigiinngitsut, soorlu assersuutigalugu kommunalbestyrelsi aalajangiisimavoq sanaartugassanut tunngasut imaluunniit arlaannut ataatsimiititaliap iliuani tunngasunik aalajangiisimappat. Taava tamatigut najukkamik ataatsimiititaliat tusarniarneqartartussaavoq. Tassa imaappoq kommunalbestyrelsip aalajangiineratigut taava najukkamik ataatsimiititaliat tusarniaqqaarneqartartussaalluni. Aasiannilu qinersinermi aajuku ukiuni tulliuttuni pingasuni najukkami ataatsimiititaliami ilaasortanngortut. Isumaqarpunga isuma kusanartorujuuvoq najukkami sinniisoqalernerput. Qineqqusaartut, qineqqusaarluartupilussuupput. Ilaasa qanormi, aaqqissuusseqqinnaarlutik, ilai toqqaannapajaarlutik, kisianni tamarmik toqqammaviatigut Aasianni, Aasiaat illoqarfia eqqaalu qeqertaa, taavalu illoqarfiup ilua, taavalu inuiaqatigiit tamaasa, atuarfik, meeqqat, utoqqaat, klubbi, suna tamaaviat malunnarpoq tappiffigaa, taavalu aaqqitassartaqartoq aamma suliassatut pilerigalugu qineqqusaarutigivaat, assut taanna torraavoq. Uanga anguniakkatut pingaartitakka tassaapput meeqqanut inuusuttunullu atugassarititaasut aamma illoqarfitta qeqqani ataatsimoorfeqarsinnaaneq, imaanngitsoq illumut iseqqaarluta ataatsimoorfeqassasugut, kisianni silami ataatsimoorfeqarsinnaaneq, peqqinnartuummat inoqatini naapinnilluni oqaloqateqarsinnaaneq. Ilaasortanngortullu taaneqaqqaartup siammasissumik sulinissaq pingaartippaa. Meeqqat, inuusuttut, utoqqaat, atuarfeqarneq, avatangiisit, kulturi sammisassaqartitsiniarnillu tamakkuupput uanga anguniagarerusutakka. Taakkuupput siammasissumik innuttaasut peqatigalugit, tusarniarneratigut suna angorusuppaat illoqarfimminni. Taava taakkua tusarniarfigeriarlugit pilersaarutit ingerlanneqarumaarput tulleriissarlugit. Qilanaarinerpaavara innuttaasunik ataatsimiisitsinissaq. Taanna taakkoqqinnaajupput suna kissaatigineraat, illoqarfik qanoq ittoq pilersikkusuppaat, taakkuunerupput uanga innuttaasut kissaataat tusarnerusuppakka. Uanga imaalerusunngilanga uanga una aallartikkusuppara. Kisianni tusarniaaffigeqqaarusuppakka uanga taakku. Qaammatit marlungajaat matuma siorna eqqornerusumik oqaatigalugu septembarip aallaqqaataani pisumut utersaalaassaagut. Ulloq taanna illoqarfimmi nuannatsitsineq ukiat tamaasa ingerlanneqartartoq Sisimiuni pivoq. Tuperujussuarlu kommunimit pisiarineqarsimasoq nutaartaalluni Taseraliup silataani napparneqarsimavoq. Kulturikkut pikialaartitsisoqartalernissaa taanna siunertarineqarluni tupersuaq pisiarineqarpoq. Tassa imajuppoq aasaanerani soorlu pingaartumik. Una ukiuunerani atorsinnaarpasinngilaq kisianni aasaanerani piukkunnarpoq. Aasap ingerlanerani kulturimik pikialaartitsinerit assigiinngitsut ingerlanneqarsinnaassappata taava tupersuaq taanna imaat siunnerfigineqarsimavoq pisiarineqarlunilu. Tupersuaq aasaanerani illoqarfiup ungasinngisaani asimi atorneqartassasoq aamma pilersaarutaavoq. Peqatigiiffiit, timersoqatigiiffiit, suliniaqatigiiffiillu aaqqissueqataasinnaallutik. Soorlu nipilersortitseqattaarluni assigiinngitsunik susoqartitsilluni taamaalillugu tassa ullut pingasut soorlu assersuutigalugu atorneqareerluni taava pigiarneqarsinnaalluni. Aaqqissuussineq annertunerulaanngorlugu takorluussagaanni Falik Kleist oqarpoq. Festivaleqarnerata nalaani inuit asiaqataasarnissaat periarfissaasinnaasoq. Taava pisiniarfiit assigiinngitsut aamma perusuersaartarfiit ila aaqqissuunneqarlutik taamaalilluni tassa assersuutigalugu sinerissaminngaanniit aasarsioriartortut aamma tamaani tikeraarsinnaapput tupertoriartorlutilluunniit soorlu. Tamakkua assigiinngitsut periarfissat aamma tassami takorloorneqarsinnaapput. Aaqqissuussisarnissat ataqatigiissarluartarsinnaajumallugit suleqatigiinnik kommuni pilersitsisimavoq. Immikkut festivalkomitémik aamma pilersitsisoqarnikuuvoq tassami immikkut taanna aaqqissuisussat pilersaarusiortussat tamakkua tassa tamarmik aamma inissitsereernikuupput. Siunertaavorli peqatigiiffiit suleqataasassasut soorlu aningaasanik katersuiniarnerminni tupersuarmi susassaqartitsinernik aaqqissueqataasinnaallutik. Pilersaarusiornermut aamma akuullutik soorlu assersuutigalugu iserneq akeqartarsinnaavoq, akeqartussatut immaqa takorloorneqarsinnaavoq taavalu aamma. Assigiinngitsunik tuniniaasoqarluni nerisassanik immaqa imigassanik, imeruersaatinik. Assigiinngitsunik tassa nammineq taakkua komitép suliaqarnermini aaqqissuutissavaat. Tupersuaq allineqarsinnaasoq Falik Kleistip eqqaavaa aammali ilaannakortumik atorneqarsinnaalluni soorlu isuatungaani sceneqarfia quleqatigiinnarlugu nipilersorfissiarineqarsinnaalluni. Nipilersorteqqassagaluarpat silaannarmi taamatut atorneqarsinnaavoq. Kisianni aamma siunissami takorloornerani immaqa anginerusumik pisaarusussassamik allerusullugu. Taava aamma ilaterneqarsinnaavoq assigiinngitsunik ilaterneqarsinnaavoq sanimut, aamma takissusaa taanna tallillugu imaluunniit sanimut aamma assigiinngitsunik periarfissarpassuaqarpoq. Tuperujussuaq Canadamit pisiarineqarsimasoq imaaliallaannaq napparneqarsinnaanngilaq, taamaammallu ukiarmi napparneqalermat ilitsersuiartortoqarpoq. Inunnut 600-nik isersimasoqarsinnaavoq massakkut taama isikkoqartillugu. Kommuni sulliviani sulisut tamakkua ikiortigalugit ilinniartinneqarput qanoq teknikki qanoq illugu ikkussorneqarsinnaanersoq taamaalillugu tassa ilinniarneqarluni naammassineqarpoq. Illoqarfimmiut ukiakkut nuannatsinneqaraangata qiianarsereersimasarmat maannakkut tupersuaqalernera malugesuutigineqartoq sunngiffimmi pisortaq oqarpoq. Iluarineqartorujussuuvoq taamatut aamma alutorineqarpoq. Nipilersortut aamma nuannarisorujussuuaat, nipilersorfigalugu assut nuannerpoq. Aasaqqippat kulturikkut pikialaartitsinermut, nipilersortitsinermut, aliikkutassaqartitsinermullu tupersuaq periarfissatsialaasussaammat peqatigiiffiit assigisaasalu aningaasanik katersuiniarnerannut atorluarsinnaasoq sunngiffimmi pisortap qularinngilaa. Soorlu timersoqatigiiffiit ukiup kaajallannerani aningaasartuuteqartarput ilai amerlangaatsiartunik soorlu angalasoqartarpoq unammiartortunik taavalu nerisassat soorlu assigiinngitsut aningaasat pisariaqartittarpaat. Taamaalilluta periarfissatsialaavoq peqatigiiffimmik aamma katersuiniarnissamut. Tupersuup ukiarmi nipilersorfigineqaqqaarnerani nipilersortunut ilaavoq inuk nipilersoqataalu nuannisartitseqaallu. Oqaluttuarisaanut tunngasuni tulornaartitsinissatsinnik tikilluaritsi. Taama aallarniuteqarpoq Maniitsumi nipilersornermik ilinniarfiup aaqqissugaanik tusarnaartitsinermi aqutsisoq Ole Olsen. Tusarnaartitsineq nipilersullaqqeqisunik nipilersortulik ukuninnga inuttaqarpoq. Agiartut marluk tassaapput Mette Vendelbo aamma Hanne Sandvig Immanuelsen. Fløjtimik qarlartartartoq Anni Fontanay. Noqartilimmik pattattartoq Vagn Sørensen. Kiisalu Maniitsumi nipilersornermi ilinniarfimmi ningiusoq agiarsuartuuvoq Ida Mortensenli. Neriuppunga ingilluartitaarsimassasusi mobilisilu nipaarutitissimassagisi. Maanna peqatigiilluta qangamut angalaassaagut. Nunat assigiinngitsut tikeraassavagut aamma nipilersuutinik, tusarnersunik, arriitsunik, sukkasuunik, nikallunganartunik nuannersunillu tusarnaassaagut. Siullermik Østrigimut timmissaagut. 1785-imi oktoberip 16-iat, tassa ukiut 223 matuma siorna. Ukiakkut ulloq taannarpiaq. Ulloq taanna Wolfgang Amadeus Mozart isumaluppoq. Taamaammat pattannaa ima aallartippoq. Qujanartumilli kingusinnerulaartukkut mamartunik ullup qeqqasooriarami qiimmannerulerpoq. Uagutsinnullu kusanartumik nipilersuusiorluni imatullu nipaarpoq. Maanna tamaasa ilissinnut nipilersuutigissavagut. Mozart aamma timmissat isiginnaassallugit nuannarisarisimavaa. Taamaattumik timmissat qarloraangata nipaattut aamma nipilersuusiorsimavoq. Siorna qasseriarnerpara aamma 63-eriarsoraara. Taava ukiup manna, ukiup nutaap aallartimmat oqarpunga: Ukiup manna 100-riarlugu qaqisuaasitsinni 24-ani. Arnaq imaannaanngitsoq tassaavoq Rita Ottosen. Rita kingornuttakkamik uummatsimigut nappaamik eqqorneqarpoq. Suernikasiit anillilaarpalingaarami. Ukiut pingasut matuma siorna 52-iinnarnik ukioqarluni uummatsimigut pateerilertippoq. Tamanna unittoorfiginagu Qaqortumi qaqqaq Saqqaarsik 384 meterit missaannik portussusulik qaqisarpaa. Immaqa ukiut ataaseq missaani maligeriarluni nakorsiaqattaartarlunga, paasineqanngitsooqattaartarama. Aatsaat pulsik nunguliivimmat nakorsiarlunga ajornerpaaffissanik maligilerakkit. Aatsaat tassani qisuariaateqarpoq nakorsaq. Qanoq taamani ippit? Naamik ajortorujorujussuuvoq uummatit uninngajattaqattaartut maligalugu. Kisianni eqqissisimaniaannarlunga pigama immaqa aamma iluaqutigivara. Una aqqutaanikuugama uanga ugguunaartagaarama aqqusineerunngornikuuvoq una. Taanna atsertaqajaqarpoq Rita aqqutaa. Immaqami. Ullumi 114-issaat. Qaqilerpaa Saqqaarsik. Uuma manse. Ujaqqaqaaq uloriana. Rita Ottosenip uini pakkiaraq panitsillu pingasut timersornermik nuannarisaqartuupput. Unammisoqassatillugulu peqataanissaminnut tunuarsimaartuunngillat. Timersuut sakkortuunik pakkik, pitsikki, tamakku ammakki, sialoortakki. Arpaqatigilluartarnikuugakkit taamanikkut. Taava aamma ukiut naavillu sungiusartarnikuuvoq nuanniffaarimik puiorneq ajorpakka. Kisianni tassa uummatinni ajutooriarlungali killeqalernikuuvunga. Taamatorujussuaq ileersinnaanngilaq. Kisianni taanna uniffiginagu nunamut massakkut angalaneq aterpara. Aamma inuummarinnaaqa unissinnaanngilanga asuli sofami issiarujoq saperpara. Taama silaannaruttartigaluta nunarlu aamma nuannertartigisoq qanorluunniit ikkaanni nunamukaraangata soraarluta inuummarinnarnerpaasarpoq. Ullut tamaviisa sila allanngorartarami. Haa qanorluunniit ikkaluaraangat nuanniinnaavittarpoq. Isigisaq. Kusanartaqaaq. Ups. Uanga ujara. Pinngitsuunnanga imatut saneqquttagara. Taamatuinnaq saneqquttagara. Uteraangama illuatungaatigoortarlugu. Sermeqarpaaralugu. Ila uummatigut uanga ajutoornikooriarama uniinnarusunnanga aamma ingerlateqqikkusukkakka sulaarsinnaanatik tamaasa atorluarlugit. Taava aamma inuusuttut suujumanngitsunik immaqa kinannguugaluarpoq, kinarsuugaluarpoq, tunniusserusullunga aamma taamaateqarsinnaammat ajutoornikuugaluarluni. Ii, nuanneq. Nuanneq. Aqquteq nuanneq. Nuanneq silaannari. Taannartulli. Ja, qujanaqaaq Rita. Ilumut. Angalaqatigiit nuanneqaat. Sermeq. Ja. Sermeqarpoq. Rita Ottosenip Qaqortumi qaqqaq Saqqaarsik qaqisarnera pillugu apersorneqarnera kingusinnerusukkut nangikkumaarparput. Ulorianarsilersimavoq.